Benedica a tutti! Accuminzamu sta edizioni di Stupor Mundi cu un serviziu di Filippo Albamonte, chi nni parra comu sempri d'economia. La simana passata, na notizia incredibili interessau lu munnu di l'economia. Comu sapemu, li politichi di lu riuri nta li cunti di lu Statu, li tagghi e la accussiditta austerità stannu causannu nta tutta l'Europa di l'euru sofferenzi a li citatini, povertà e macari na pocu di suicidi. Nun sulu, ma l'economia pari ca nun si vulissi arripigghiari. Stupor Mundi, per esempiu, fici vidiri comu in Italia sti politichi ficiru mpiurari tutti li dati di l'economia, cu l'eccezzioni di la relazioni deficit-PIL. La giustificazioni ca sempri portanu li sperti è ca senza sti politichi li cosi avissiru statu macari peju, e nni riordanu ca sunnu li maggiuri luminari di lu munnu ca cunsigghianu sti scelti economichi. Dicinu macari ca esistinu formuli matematichi chi dimostranu ca passatu lu 90% di debitu, l'economia è cunnannata sicuramenti a lu ricessu. Sta formula effettivamenti esisti e la scupreru dui professuri nenti di menu chi di Harvard, Carmen Reinhart e Kenneth Rogoff, e influenzau li politichi di l'Europa nta sti anni. A stu puntu, eccu la notizia chi però stranamenti passau sutta silenziu nta li televisioni. La famusa formula di li dui professuri è completamenti sbagghiata. Nta nu studiu di l'Università di lu Massachusetts, infatti, si scopriu ca la formula è china china di erruri e puru granni comu na casa, anzi, pi l'esattizza, comu l'Australia, lu Canadà, l'Austria, lu Belgiu e la Danimarca, vistu ca li professuri si scurdaru di mettiri sti paisi nta li so calculi. Nun sulu, mentri facevanu li medi, pi certi paisi si scurdaru interi annati, comu per esempiu pi la Nova Zelanda li anni di lu 1946 a lu 1951. Di li novi calculi si scopriu ca supra lu 90% di relazioni debitu-PIL nun sulu nun c'è lu recessu di l'economia, ma c'è, pinsati, na criscita di lu 2,2%. Li professuri ammisiru lu sbagghiu, ma difenninu lu stissu li so tesi. Intantu li cristiani continuanu a mòriri. Chiudemu sta edizioni prisentannuvi lu video ufficiali di na canzuna di lu gruppu catanisi Brigantini, funnatu nni lu 2001. Lu titulu di la canzuna, cantata in sicilianu e italianu, è Allarga lo stretto. Ascutamula! Baffetti in testa e coppola, gilet, fucile in spalla, Carmela e Concettina col velo e con la barba, basta con la retorica, lo sanno anche in Germania. Non si è mai visto pacchio come quello di Catania. Come dicono a Chicago che del blu sono gli eletti, I wake up in the morning col bordello dei traghetti, questa lacrima succede tutti i giorni, ogni mattina, quei poveri figlioli che risiedono a Messina. Se ti affacci dal balcone, vedi terra lì di fronte, pensi: Dio ci ha separati per donarci la Caronte. Il traghetto è ormai preistoria. Il governo ti risponde: per andare sull'Italia prenderete presto il ponte. Ma se ci faranno il ponte per sentirci più vicini, gliela mettono in quel posto a chi vende gli arancini. Allarga lo stretto, allargaci lo stretto, allarga lo stretto, allargaci lo stretto. Quantu è bellu salutari, navigari nta lu mari, quali micchi, quali ponti, noi vulimmu la Caronte. Nta Caronte a stari attentu, si tu pisci contra ventu, supra u ponti chi po fari, si ti scappa di pisciari? Baffetti in testa e coppola, gilet, fucile in spalla, Carmela e Concettina col velo e con la barba, basta con la retorica, lo sanno pure in Cina. Non si è mai visto pacchio come quello di Messina. Il mercato ormai è globale, tutto compri, tutto costa, importiamo i mandarini dalla Spagna e Val d'Aosta, importiamo pure il pesce di cannoli dall'Olanda, ci governa sempre gente che nel disco ce la pianta. Con il ponte ci assicurano le cose cambieranno, sarà fatta cosa giusta, tutti ce lo invidieranno, ed appena completato se resterà cemento, un altro ne faranno da Tripoli a Agrigento, così egiziane, libiche, ghanesi e nigeriane verranno con i pattini per fare le puttane. Allarga lo stretto, allargaci lo stretto, allarga lo stretto, allargaci lo stretto. nta Caronti tu ti manci l'arancinu, si lu ponti è di calata ti si rumpunu li freni. U sapiti chi vi dicu? Iò mi pigghiu a barca a remi! Baffetti in testa e coppola, gilet e fucile in spalla, Carmela e Concettina col velo e con la barba, basta con la retorica, lo sanno anche negli USA. Non si è mai visto Bagghiu bello come a Siracusa. L'Italia ha troppi cancri e nessuno li contesta, ci vietano le canne con la coca nella testa. Dai manager rampanti ai nuovi imprenditori, fan solo la fortuna dei loro spacciatori. Noi invece ci droghiamo di granita e pignolata, di stocco di arancini, di cannoli e di cassata. Ma a furia di sfruttarci lo stretto si è allargato e ormai dopo 100 anni abbiamo il culo abituato. Né destra né sinistra, ci chiamano terroni. Ma siamo siciliani, non rompeteci co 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 co. Allarga lo stretto! Allargaci lo stretto! Allarga lo stretto! Allargaci lo stretto! Bene ragazzi, adesso facciamolo tutti insieme, ma più veloce! Anche tu, tu con la tigna! Su con, su con, su con le mani! Allarga lo stretto! Allargaci lo stretto! Allarga lo stretto! Allargaci lo stretto! Allarga lo stretto! Allargaci lo stretto! Chistu è tuttu pi sta simana. Ni videmu comu sempri lu prossimu vènnari. Salutamu!